Quand le soir descend doucement et que le vent caresse les champs, mon âme vient se reposer dans ta présence en vérité. Tu me conduis près des ruisseaux, là où le cœur retrouve le repos. Comme un jardin après la pluie, tu fais renaître un champ de vie. J'abandonne mes fardeaux, je respire enfin plus haut. Sabbat délice, instant de paix, le ciel s'ouvre sur mes pensées. Je prends le temps de respirer dans la nature apaisée. Sabbat délice, douceur infinie, le bien-être fleurit dans ma vie. Sous les arbres et la lumière, alors Dieu renouvelle ma prière. Vous êtes dans Sabbat Délice. Bienvenue à tous et merci d'être avec nous. Un temps mis à part, un moment où l'on se pose, où l'on se rappelle de l'essentiel. Aujourd'hui, nous commencerons avec une parole qui guérit même avant d'être expliquée. Il s'agit de Jérémie 31, verset 3. Et je reste persuadée que vous aimez énormément ce verset, ou encore, pour certains, vous le découvrirez d'ici un instant. Je t'aime d'un amour éternel. C'est pourquoi je te conserve ma bonté. C'est Dieu qui le déclare. Ce verset est une très belle déclaration d'amour. Pas une émotion passagère de Dieu. Il ne dépend pas de ton état, ni de ta semaine, ni de tes forces. Non, en ce sabbat, Dieu ne t'aime pas parce que tu vas bien. Il t'aime parce que son amour est éternel. Pas de fin. Que tu sois connecté avec des joies ou des blessures, avec la paix ou les questions, cette parole vient te rappeler une chose. Tu es aimé avant d'avoir fait quoi que ce soit. N'est-ce pas merveilleux, chers connectés, de se sentir aimé? Oh, c'est merveilleux. Que ce moment vraiment soit une belle rencontre avec un amour qui ne se fatigue pas, qui ne se retire pas, qui ne se fâche pas, un amour qui est éternel et qui ne cesse jamais, peu importe notre condition. Bienvenue encore dans ce Sabbat délice où nous parlerons d'amour, peu importe tes fautes, peu importe ton apparence, peu importe ce que les gens ont dit de toi, peu importe ta circonstance, aujourd'hui, nous parlerons d'amour. Bienvenue encore dans Sabbat délice. Sabbat délice, paix éternelle, ta présence me renouvelle.
éclair sur mon chemin. Je veux aussi chanter le soir, quand la nuit vient, quand tout est noir. Quand la nuit vient, quand tout est noir. Je veux chanter sans me lasser. Tu m'as aimé, toi bon berger. J'ai pleuré, tu m'as consolé. J'étais perdu, tu m'as trouvé. J'étais perdu, tu m'as trouvé. Toujours, toujours, je chanterai ton grand amour. Toujours, toujours, je chanterai ton grand amour. Je chanterai quand ton enfant est menacé de l'ouragan, car vents et flots sont mesurés et par ta main sont dirigés, et par ta main sont dirigés. Toujours, toujours, je chanterai ton grand amour. Toujours, toujours, je chanterai ton grand amour. Oh, chantons donc jusqu'au grand jour, où réunis dans ton amour, grand Dieu, nous verrons tes splendeurs et nous dirons de tous nos cœurs, et nous dirons de tous nos cœurs. Toujours, toujours, nous chanterons ton grand amour. Toujours, toujours, nous chanterons ton grand amour. Sabbat délice, paix éternelle, ta présence me renouvelle. Je t'aime d'un amour éternel, voilà pourquoi je te conserve ma bonté. Dieu t'aime, peu importe ton passé, nous l'avons déjà dit, peu importe tes fautes, ton apparence, peu importe ton niveau d'instruction, peu importe ce que les autres ont dit de toi, la Bible est claire, Dieu t'aime, un point, c'est tout. La Bible appelle cet amour ayam, agapé. Ce n'est pas un amour qui est émotionnel, c'est un amour qui est vivant, présent, divin. Ce n'est pas un amour conditionnel, c'est un amour qui a choisi, qui demeure, qui ne se retire pas. Quand Dieu te dit « je t'aime d'un amour éternel », il parle d'un amour qui précède tes erreurs, qui tient pendant tes chutes et qui reste après tes regrets. L'agapé n'attend pas que tu sois parfait. Elle te rencontre tel que tu es et te révèle pour te transformer.
Tu n'es pas trop cassé pour l'agapé. Tu n'es pas trop marqué pour l'agapé. Tu n'es pas trop en retard pour l'agapé. Sabbat délice, paix éternelle, ta présence me renouvelle. Célébrez l'Éternel, car il est bon, depuis toujours et pour toujours. Sa fidélité demeure. Son amour est éternel. Son amour est éternel. De génération en génération. Oui, L'amour est pas jamais fini. oui, Rasaille pour tout temps. Nous qu'à chanter, nous qu'à louer. son amour est éternel. Il est le Dieu des dieux, le Seigneur des seigneurs. Lui seul fait des merveilles, son nom remplit nos cœurs. Il a créé les cieux, la terre et les océans, le soleil pour le jour, les étoiles dans le firmament. Son amour est éternel. Son amour est éternel. Son amour est éternel. Quand son peuple était captif, il entendit ses cris. Par sa main forte et puissante, il l'a conduit vers la vie. Il ouvrit la mer devant eux, traça un chemin dans les eaux, et dans le désert de l'épreuve, sa présence était le repos. Son amour est éternel. Son amour, Son amour est éternel. son amour, Son amour est éternel. éternel, son amour Est éternel. L'amour bon Dieu pas qu'à changer. L'amour bon Dieu pas qu'à finir. les nous qu'a pleuré, Il t'attend nous. les nous qu'a tombé, Il t'a soutenu. on nous levait. Vois-nous ensemble, En nous ensemble. en nous glorie, et nous haïs. Et nos âges. Jodia, des mains, Tout temps. mon Dieu fidèle. Mon éternel, Dans notre faiblesse, il nous relève. Dans le combat, il nous défend. Chaque jour, sa main nous accompagne. Chaque jour, il prend soin de ses enfants. il nourrit toute créature. Il veille sur toute vie. Du lever jusqu'au coucher du soleil. Sa bonté nous poursuit. Son amour Est éternel. Son amour est éternel. son amour est Son amour est éternel. ma terre entière. Pour est proclamé. Son amour est éternel. Son amour est éternel. Où est le Dieu
Dieu t'aime, Dieu te couvre, l'amour de Dieu te couvre, te restaure, te redonne une identité. Et rien, rien, absolument rien ne peut l'annuler. Alors vois-tu, toi qui m'écoutes aujourd'hui, toi qui me vois aujourd'hui, Dieu te dit quelque chose de beau, quelque chose de fort. Peu importe ce qui se passe dans ta vie, aujourd'hui, Dieu te chuchote à l'oreille. Il parle à ton cœur en te disant, je t'aime d'un amour éternel. Sabbat délice, paix éternelle, ta présence me renouvelle. Je veux chanter un chant d'amour pour mon Sauveur, pour toi Jésus. Merci pour ce que tu as fait. Tu es si précieux, Jésus mon Sauveur. Je suis heureuse, tu m'as donné ton nom. Je ne veux pas être ailleurs que dans tes bras d'amour, que dans tes bras d'amour, tout près de toi, contre ton cœur, dans tes bras d'amour. Je veux chanter un chant d'amour pour mon Sauveur, pour toi Jésus. Merci pour ce que tu as fait. Tu es si précieux, Jésus mon Sauveur. Je suis heureuse, tu m'as donné ton nom. Je ne veux pas être ailleurs que dans tes bras d'amour, que dans tes bras d'amour, tout près de toi, contre ton cœur, dans tes bras d'amour, dans tes bras d'amour, tout près de toi, contre ton cœur, dans tes bras d'amour. Sabbat délice, paix éternelle, ta présence me renouvelle. Bonsoir à toi. Laisse-moi te souhaiter un bon sabbat en Jésus. Ce soir, j'aimerais partager avec toi autour du récit d'Acte 9, verset 5. Nous parlons ici de l'histoire de Paul, ou Saul,
Et nous lisons au verset 5, il répondit, qui es-tu, Seigneur? Et le Seigneur dit, je suis Jésus que tu persécutes. As-tu remarqué à quel point Dieu aime se présenter avant d'aller plus loin avec nous? Alors, il l'a fait avec Moïse. Je suis celui qui suis, Exode 3, verset 14. Il l'a fait aussi avec Jacob. Je suis l'Éternel, le Dieu d'Abraham, ton père, et le Dieu d'Isaac. Genèse 28, 13. Alors, on pourrait se dire, ben, c'est normal en fait. C'est la politesse de se présenter, c'est le minimum. Ok. Mais est-ce que tu t'es déjà posé fondamentalement la question de manière plus profonde de pourquoi il est important de se présenter, euh, pourquoi se présente-t-on vraiment à quelqu'un en fait? Et pourquoi ajoutons-nous souvent de temps en temps nos références dans cette présentation? Par exemple, je suis l'ami de X, mais oui, je connais Y. La réponse peut sembler simple, mais elle est importante, donc parlons-en. C'est une question de confiance. C'est encore plus vrai quand la personne qui se présente va avoir un impact dans ta vie. Je prends l'exemple d'un chirurgien. S'il doit t'opérer, alors tu vas chercher à le connaître. Son nom, sa réputation, ses avis sur Google, ses antécédents, son expertise. Et pourquoi tu fais tout cela? Souvent inconsciemment. Parce que le connaître augmentera ta confiance en lui. Ta confiance en lui baissera tes boucliers pour laisser opérer. Et c'est pareil avec Dieu. La confiance en lui ne vient que par la connaissance de qui il est. Tu vas devoir donc apprendre à connaître ton Père, passer du temps avec lui, car de cette relation naît le lâcher-prise et l'abandon. Plus tu le connais, c'est mécanique. Plus tu baisses tes boucliers, plus tu le laisses opérer en profondeur. Alors, quand Saul dit « Mais qui es-tu, Seigneur ?» le mot « Seigneur » qu'il emploie signifie « maître », une autorité. Donc Paul, ou Saul à ce moment, il reconnaît que celui qui lui parle est au-dessus de lui. Il reconnaît qu'il n'est pas à la hauteur. Il s'humilie. Mais la question est, finalement, qu'est-ce qu'une réelle humilité? Parce qu'on peut faire semblant d'être humble. Mais l'humilité sincère, ce n'est pas un masque, mais une lucidité sur soi-même. C'est un processus intérieur, se voir tel que l'on est. Et c'est exactement ce que produit une vraie rencontre avec Jésus. Parce que Jésus ouvre tes yeux sur ton état actuel. Il dit, je suis Jésus que tu persécutes. Jésus, celui que Saul rejetait. Il vient en personne se présenter à lui et il précise, celui que tu persécutes, afin d'être sûr que Saul sait exactement de qui on parle. Il est admis que Acte 9 se déroule quelques années seulement après la résurrection de Jésus. Et laisse-moi te dire que ce n'est pas un Jésus en convalescence qui est là en présence. Il est en action dans la vie de Paul. Il n'a pas disparu dans les nuages sans donner signe de vie. Il intervient déjà personnellement pour stopper Saul dans ses dérives et dans son aveuglement spirituel. Et je dis amen à cela. Jésus est vivant et de la même façon. Il veut être au centre de ta vie. Il veut te montrer le chemin. Il veut être au cœur de ta transformation. Mais tu t'en doutes, il ne peut pas prendre ou reprendre sa place dans ta vie que si tu acceptes de cheminer avec lui, apprendre ou alors réapprendre à le connaître, passer plus de temps de qualité avec lui dans sa parole, rétablir la relation de confiance qui te fera baisser tes boucliers. Les boucliers du doute, les boucliers de la peur, ces voix qui te disent que tu n'es pas digne, que tu es peut-être allé trop loin, que le don qu'il t'a confié n'est plus d'actualité,
ton manque de confiance en toi, quel qu'il soit. Jésus désire que tu arrêtes de vivre cette vie terre à terre, où tes passions prennent tout ton temps, où ta famille est délaissée, où tu te sens dépendant affectivement des autres, ou peut-être que tu déprimes. Mais il désire vivre en toi. Galates 2, verset 20 dit « J'ai été crucifié avec Christ, et si je vis, ce n'est plus moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi. Le chemin, la lumière, la vérité qui vit en toi. Le pain de vie, l'alpha et l'oméga, la parole, le Seigneur des Seigneurs veut vivre en toi. » Mais quelle nouvelle incroyable! Imagine le changement qui peut s'opérer. Imagine la nouvelle dynamique que cela va instaurer dans ta vie quand le Seigneur des Seigneurs vit en toi. Jean 15, verset 5 dit « Je suis le cep, vous êtes les sarments. Celui qui demeure en moi et en qui je demeure porte beaucoup de fruits. Sache qu'aujourd'hui, tu es exactement là où tu dois être. Maintenant, tu dois désirer demeurer en lui, confesser tes péchés, t'humilier à ses pieds et passer du temps avec lui dans sa parole, en ce sabbat et dans les jours à venir. Puisse Jésus être au centre de ta vie aujourd'hui encore. Un bon sabbat délice à toi. Sabbat délice, paix éternelle, ta présence me renouvelle. Dieu souverain, tu domines mes doutes et chagrins. Tu contrôles ma vie. Tout pouvoir se trouve entre tes mains. Prince de paix, tu pars. S'enfuir et tu pars, et ta parole s'accomplit. Je m'apaise quand tes mots résonnent au fond de moi. Prince de paix, roi de mon cœur, tu effaces mes peine et rancœur. Désormais je revis. Tu m'as tracé un nouveau chemin. Prince de paix, tu pars, et toutes mes craintes s'enfuient et tu pars. Je m'apaise quand tes mots résonnent au fond de moi. Prince de Lorsque je tremble, ta main me saisit. Et si je sombre, ton amour me suffit. Tu calmes les vents, même la mer t'obéit. Quand tu pars, oui, quand tu pars. Lorsque je tremble,
présence me renouvelle. C'est déjà la fin de notre rencontre. N'oublie surtout pas ceci en semaine. Tu n'es pas défini par ton passé, ni par tes fautes, ni par ton apparence, ni par ce que tu sais ou que tu ne sais pas faire. Tu es défini par l'agapé de Dieu. Un amour éternel, un amour constant, un amour inébranlable. Et oui, quand tout vacille, cet amour demeure. Quand tu doutes, il te porte. Quand tu tombes, il te relève. Alors, repars avec cette certitude gravée au fond de toi. Cher connecté, tu es aimé pleinement et pour toujours par Dieu. Il te le rappelle encore ceci, je t'aime d'un amour éternel. On se dit à très bientôt dans une nouvelle aventure de Sabbat Délices. Quand le soir descend doucement et que le vent caresse les champs, mon âme vient se reposer dans ta présence en vérité. Tu me conduis près des ruisseaux, là où le cœur retrouve le repos. Comme un jardin après la pluie, tu fais renaître un champ de vie. J'abandonne mes fardeaux, je respire enfin plus haut. Sabbat délice, instant de paix, le ciel s'ouvre sur mes pensées. Je prends le temps de respirer dans la nature apaisée. Sabbat délice, douceur infinie, même au milieu de mes combats. Mon cœur retrouve le bonheur dans le repos de ton cœur. Pause sacrée, souffle nouveau, tu me relèves doucement, tu fais briller mon firmament. Sabbat délice, parfum du ciel, chaque instant je te remercie aujourd'hui.